Fyny teg at Mullen. Yna mae Fletcher. Thyn ni'n ôl i Sargent! Sy'n pasio'r bel yn gelfydd. Heibio i Dave Roberts. Camgymeriad yn y cefn gan amddiffyn Llandudno. Ddim digon cry yn gwarchod y bel. A Fletcher yn manteisio ac yn thynnu hi'n ôl i Chris Sargent. Mae'r pencampwyr ar y blaen yn erbyn y tîm sydd ar y brig ar hyn o bryd. Gwaith da gan Routledge, mae heibio ar ysgol mael i'r Seintiau. Arbediad wych gan Dave Roberts. A gorfel môr coch ond Roberts o ddiradwy. Rhediad gan Lee Thomas, ond mae'n bas fflêr. A Hudson yn letraws yn chwilio am rediad. Wes Fletcher, gyffyrddiad cyntaf gwych gan Fletcher. Unwaith eto, arbediad o didog gan Dave Roberts yn cadw ei dîm yn y gêm yma. Ryan Edwards, dan bwysau. Mae'n ffugio un heibio i Routledge ar draws i Danny Hughes sydd dan bwysau gan Leek. Mae'r gêm dechrau agor i fyny rwan. Chislovic yn gyflymach na Taylor. A Siawns yn gyflymach na Sean Di Maio. Rhediad wych gan Chislovic ar ergyd unwaith eto. Syth at Dave Roberts. Mae Roberts yn cadw Llandudno yn y gêm heno. Mullen, mae Roberts allan o'i gol. Gwaith da gan Sam Hart. Roberts yn hebrwng Mullen i ongl dyn. Bron iddo chael ei drwad, ond dyna oedd Sam Hart. It wasn't our usual fluid performance, I thought. I thought we controlled the game at times, had a lot of possession. But we had two or three chances there second half that you'd expect to finish the game off, but it wasn't to be, and they're a good, strong side. Young, well-organised, Alan Morgan, well-organised coach, so it's a hard-fought 3 points. Ond un o cwbl o boys na, siomedig gyda canlyniad, be wedi sy'n, mae lot o teams mynd i dod ma a colli blwyddyn tymor ma, so we cadw pennau lan a ni'n mynd di Sadwrn nesaf. Sky, another 1-0 victory and top of the league. Yeah, it's nice. That was the carrot before the game. Speaking to the lads, I said you get the win tonight and you go top of the league. Doesn't matter how long you spend there. If you go top of the league and you build from there. Fi wyn wedi gweud fi am o'r 6 gêm yr un pwynt gyda Seintiau Newydd fi happy, so fi'n hapus, okay, ni off top, but ni still gyda Seintiau Newydd.